Salut, nigga. Chiefs ababa thule ifense Chiefs loyiso na upasta na ku and UK Cup City. Kaizer Chiefs is very dangerous. Please stop comparing our team to these lousy South African teams. Rather compare us with the Premier League teams. Inyanga yethu ye-birthday April 6 akaba kulesihlanu kule vek pheleyo badiza Neta abantu basithumela imiyalezo uJenerali uqondela uzayenza personal lena makwetini Itindo yena nemosha Bona slap 15 years simosha just 15 years bafana bami bendidulela lonto ndisendelene ebheka eKapa njengoba nesazi bake sikulevangeli yethu ndathi hayi make ndidlule ngibulise nomhlobo uMafa ndawubezalwa phaya freedom day yalayo usendizonikwa nje inhloko uba andifane ngigqithe esitshwela makwethu ayilawuleki General uselikhosi ikhosi elikhulu kunazo zentshithe sizawunibetha ngoku we are turning around the situation. Sipa striker omsenazo kwistriker wayezenazo mzasesimole sasazakala sakhala sabane injani kodwa ke ukubona apha konofuna uvolunteer striker mhlawumbe nale wini one abantu abaninzi basayikwazi noyikhwaza ngoba banathemba ungancoma ngoku awuyazi umkhuba Sundowns ngokuzayo nkosiyami akasimeni makasimeni ibhola ibalo ngathi ubale mathematics 1 + 2 yeke ngayo sayibona kasibhekile ajonge lesi siwinile ngayo le weekend inyamezelo ndikanga ka General ngithuma yabona lo utshontsha umkhonto phela vile liyawafisa asabhalance no balance Osikakhulu General siyabulela mabona mani kodwa ngasawudibana ngolomisa bazomvimba kanjani akwabuze kathumkeba bazomvimba kanjani